Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bosku, jumpa lagi bersama Jagone Dewe, channel yang selalu menyajikan hal-hal bermanfaat seputar dunia perayaman. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Oke bosku, pada kesempatan kali ini saya berbagi pengalaman menyembuhkan penyakit mematikan versi ketiga. Penyakit ini tergolong penyakit A1 pada ayam karena penularan sangat cepat serta mampu mengosongkan kandang dalam waktu 3-5 hari saja. Beberapa tahun lalu kandang saya habis oleh penyakit ini. Nah, mengenai gejala dari penyakit ini adalah ayam selalu bersin, kemudian ayam ngorok, dan ayam mengalami sesak napas hebat. Badan ayam sangat panas, mata ayam berkaca-kaca, tembolok ayam tidak turun, disertai kotoran encer hijau dan putih. Virus ini menyerang bagian pernapasan dan finalnya di bagian paru-paru. Beberapa wilayah di daerah saya, peternak itik dan ayam petelur ludes oleh virus ini. Kemungkinan virus terbawa angin kemudian hinggap di kandang saya. Virus ini dengan cepat menyerang bagian paru-paru dan mengakibatkan kematian mendadak. Nah, bagi bosku, kalian yang belum tahu mengenali gejala penyakit bakteri atau virus, bisa belajar dari postingan Dokter Hewan Moh Indro Cahyono. Dalam hal ini, penanganan cepat yang menjadi kunci utama keselamatan. Di sini kita tidak bisa berbuat banyak karena semua kembali pada imun tubuh ayam itu sendiri. Dan jika imun tubuh ayam itu kuat, kemungkinan masih bisa selamat dengan bantuan obat. Nah, langkah pertama yang harus dilakukan yaitu sediakan obat teramisin injek, kemudian anti-snot dan tetaklor. Nah, disinilah peran peternak harus selalu sigap dan waspada. Ketika ayam mengalami gejala-gejala awal penyakit atau virus, segera ditangani dengan cepat dan jauhkan ayam tersebut dari ayam yang sehat agar tidak tertular, serta tidak mengesampingkan pembersihan kandang. Nah, untuk langkah berikutnya, bersihkan tenggorokan ayam serta wajah ayam dengan menggunakan air hangat. Setelah selesai pembersihan area wajah dan tenggorokan, kemudian langkah berikutnya suntikan pada bagian daging dada ayam dengan dosis 0,5. Setelah penyuntikan selesai, tunggu beberapa saat, kemudian berikan tetaklor atau anti-snot 2 butir. Kemudian ayam berikan minum secukupnya. Pada tahap pengobatan ini, ayam jangan diberi makan dahulu sebelum tembolok ayam turun. Setelah semua selesai, kemudian jauhkan ayam sakit tersebut dari ayam yang sehat. Lalu bersihkan kotoran dan semprot bagian kandang menggunakan Baiklin atau Wipol agar virus itu tidak menyebar. Cek lagi kondisi ayam pada saat siang menjelang sore.
Kembali berikan 2 butir antisnot atau tetaklor dan sediakan air minum pada tempat karantina tersebut agar ayam minum dengan sendirinya. Dalam tahap ini jika tembolok belum turun, jangan diberi makan dahulu. Nah, pada waktu malam hari berikan ramuan tetaklor yang dikombinasi dengan merica bubuk. Nah, untuk takaran yang saya gunakan dalam tahap pengobatan ini yaitu 3 butir tetaklor dan sepucuk sendok merica bubuk. Nah, saya jelaskan fungsi dari tetaklor yang dikombinasi dengan merica bubuk. Tetaklor mengandung antibiotik spektrum luas, vitamin B kompleks, vitamin C, dan mineral. Selain untuk membantu penyembuhan, tetaklor juga berfungsi untuk meningkatkan imun kekebalan tubuh. Sedangkan merica bubuk berfungsi sebagai penghangat tubuh di malam hari, memperlancar pencernaan, dan membantu meringankan sesak napas ayam tersebut. Campurkan ramuan tersebut dengan air hangat secukupnya. Nah, setelah ramuan sudah jadi, berikan kepada ayam selagi hangat, kurang lebih 3-4 sepetan dengan dosis kecil. Pengecekan ayam di pagi hari setelah diobati. Jika tembolok ayam sudah kosong, maka berikan makanan ringan sedikit saja, seperti pisang atau pur basah. Kemudian ulangi pemberian antisnot 2 butir di pagi hari. Dan pada waktu sore hari menjelang malam, ulangi pemberian kombinasi tetaklor dan merica bubuk. Nah, ini adalah hasil setelah 3 hari pengobatan, bosku. Ayam sudah mulai membaik, suhu badan ayam mulai normal, pencernaan sudah membaik. Pada tahap ini, kotoran ayam masih bahaya dan ayam masih mengorok. Kembali lagi bersihkan kotoran ayam, kemudian berikan antisnot 2 butir. Dan malam hari berikan ramuan kombinasi tetaklor dan merica bubuk. Yos, dan ini adalah hasil final setelah 5 hari pengobatan, bosku. Tampak ayam sudah agresif, tembolok atau pencernaan sudah normal, kotoran sudah bagus, ayam sudah tidak mengorok, yang artinya ayam sudah sembuh. Pada tahap ini, hentikan pemberian antisnot maupun tetaklor. Saatnya ayam mandi keramas untuk menghilangkan kutu dan bakteri yang menempel pada bulu. Berikan vitamin setiap 2 hari sekali dan mulai aktivitas mandi dan jemur. Oke, bosku, pengobatan ini sukses. Semoga video ini bermanfaat. Sampai ketemu lagi di video-video selanjutnya. Saya pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.